yazini uba yintoni na le ningevani ngayo, ngoba ningaxabana imini yonke kwenzeka into ezimini xa ningayazi into enixabana ngayo. Eyokuqala na uxolana niyeke umcimbi lo emele uba nijongene nawo. Eyesibini eyokuba ningaxoxa imini yonke kanti niyanqinelana. Masiqale ke kule uxolana. Ya ebholeni ke kuthiwa dlala ibhola. Abantu abadlala ibhola kuthiwa dlala ibhola ungadlala umntu. Wawudlala umntu ulandelwa yi-yellow card, kungenjalo ulandelwe yi-red card. Uthi ukhutshwe ke ngoku ebaleni ngenxa uba uyeka ibhola udlala umntu. Nalapha ke emtshatweni yibani nazo ezo yellow card, yibani nazo ezo red card. Ngamanye amazwi noba nikhona azikho sandleni kodwa yibani nayo into ethi xa siba sixoxa umcimbi singevani ngawo masikhangele uba nguphi lo mcimbi singevani ngawo ukwenzela uba sinciphise uxolana thina siye kumcimbi. Yesibili, ngeli xesha ningaxoxa imini yonke kanti niyanqinelana. Ndidla ngoba nabo abantu abalapha ekhaya, ngoba nabo abantu abalapha ekhaya kunjanje bafike uboma akuthetha nomnye kumuncu ya kuyaleqwa ngathi kusuka inkomo enkunzini fike kuhlalwe ke nomnye ahlale kwela cala. Ndidla ngokuqala kapha enkosikazini khawutsho mfazi yintoni le ende inixabanisayo nomyeni. Mfundisi siyabulela tsho wena ke bulela usinike lithuba. Uthe kuma uthi ngecawe uyasibona ngolwesithathu ngathi yo akayivala umuntu lento, akayivala lento ndiyivayo eneneni kayinamsebenzi sesilapha ke ngoku atsho ke lento yakhe the cwaka ke indoda kweli cala nebagqibe ndiphulaphuleke mna njenge-counselling. Ndawugqiba ke ndithi ugqibele mfazi andisemile jonge ngapha ke intombam ndibe sendibuze ndodeni khawutsho ke mhlekazi wena ubungaboni uba le nto iyawuza kule ndawo okanye ithini yakho indawo. Into yokuqala azayithetha uyamvesithi mfundisi into yokuqala lixokile mfazi ya ndithi hayi khawuyeke ubuxoki ndifuna wena ubuthinini. Ndiyayiyeka ke loo nto ezeke nale yakhe into sendiyivile ukuba banqinelana abantu kwala ugqiba ndithi phofu ingathi ndithetha into enye nje aphakamisa amehlo nkosazi andijonge ndithi ingathi awutshongo wathi nkosazi nditshile wena mhlekazi kanguthi nditshile bese nzithi ke le nto mos iyafana intona yahlukene njengamazwi yawuva unkosikazi sele jika ngoku sithi hayi mna ndidinwe kulo mtshato obubhanqa obundikubo yabona ke umkile ke ngoku kulo mcimbi lo ndibabonisayo uba bathetha into enye. Ndiyafuna phambi koba nixabane okanye xa nixabana khanikhala yintoni le isixabanisayo. Abantu abaninzi baxabana kakhulu de bangazi uba bexabene ngantoni na saluzenza izidenge xoxana umcimbi lona uqonde uqabana intoni esixabanisayo and then yawuphawula uba tyhini siyangqinelana kule nto akho ngxoxo uba kumfuneka uba side sigqibitheke sixoxana nale nto kuba siyevana nomyeni wam.